Өте бәрі керемет болып жатыр, жаңа әндер жазылып жатыр, жаңа бейне баяным түсірілді, құдай қаласа Жұлдыз ТВ каналынан көретін боласыздар. Тыңдармандарын табу үшін әдемі әндер жазу керек. Өз басым жаңа Ресей әншісі Дима Биланға, шетел әншісі Энрике Иглесиаске, Қазақстан әншісі Қайрат Нұртасқа еліктеп, солардың бір 30% Қайрат Нұртастікін, 30% Дима Биландікін, 30% Энрике Иглесиастікін солардың бүйтіп қосып-қосып, енді өзім жаңа Асан Бердеш деген ағамыз бар, мықты әндер болған, хит өлеңдер. Солардың бәрін өлеңдерін тыңдап, енді соған келем, мен солардың арқасында деп айта аламын. Мен де қазір жақсы өлеңдер шығара аламын. Қатты хит болмаса да енді жақсы таралып жатыр, халық біледі. Достықты қатты жақсы көремін. Досты сыйлағанды қайта-қайта үйіме өзім күтемін. Дастархан құрып өтірік айтпағанды, енді адам болған соң өтірік айтады, айтса айтсын, енді кешіреміз. Адал болу, дос болу, мен досым болу үшін ақкөңіл болу керек адам деген. Ойын кішкене ойнап адаммен, адамның тілін табу бағанағы айтып кеткендей, қарапайымдылығы. Сөйткен мен жаңа дос балаларым бар, ренжіткен дос балаларым бар, мен жаңа алдап неткен ренжітіп болған. Бір рет мені ренжітті ма, болды, мен оны көрместей араласпаймын. Даже көрсем де қалғалай болды, араласпаймын, арты вообще көргім келмейді. Өмір бақи көргім келмейтін де достарым бар. Әртіс те болу керек, әнші де болу керек. Енді немен адамдар мысалы 3000 адам отыр ма, мен сол 3000 адамның көңілінен шығу үшін кішкене жаңа микрофонмен сөйлеп шапалақ деп барып адамдармен бірге ортаға түсіп барып билеп солармен, сол кезде жаңа адамдар саған тартыла бастайды. Осында жақсы әнші бар екен, бір орында қақиып тұра берсең, конечно, ешкім жақсы көрмейді. Халықпен жұмыс істей білу керек. Халықпен жұмыс істей білу деген адаммен тіл табыса білу. Жұлдыз ТВ каналына рахмет шақырғандарыңызға, Саяна, сізге көп рахмет. Құдай қаласа, індет бітейін деп жатқан сияқты, сол бітсе армандарымызды орындайық. Сіздер де армандарыңызға жетіңіздер, мен де арманыма жетейін. Жұлдыз ТВ көрермендері, мен сіздерді қатты жақсы көремін. Құдай қаласа, бәрі жақсы болады.